Ognidun di nô al à dentri di se emozions e ricuarts che si riferissin al flum. Ricuarts stampâts tal cjâf e tal cûr, che nus judin a dâsi une identitât. Cussì, pe int des vilis che a son sul flum, che di simpri e vîf intune relazion profonde cun lui, il Tiliment al rapresente l'anime e il so lusî. No si sa se par vie des sôs aghis, là che il colôr dal cîl si mescede cun chel dai arbui, o par chel grant sens di pâs che al dà, o pe vite che e cor tor ator di lui. Intune di chestis piçulis busis a plere si tapone il furmieleon. Cuant che un inset che nol sa al rive sul ôr de palize, i rive intor un sbruf di savalon che lu sturnìs e lu fâs colâ sot, là che al ven gafât. Maraveôs, chest bocj di âs saltât fûr di cuissà cuâl alveâr e rivât chi par fâ une gnove famee. Invierte e d'Astât, te grave dal flum, tra i lens e i prâts des isulis, e cres une flore cence parie, intune glorie sflandorose di colôrs, là che lis orchideis a risaltin pe lôr bielece. Tal plen dal scjafoaç, cuant che lis aghis lentis e cidinis a passin framieç di gruns di savalon e glerie, lustrant i claps cun mil colôrs, la int di chenti e profite par fâ une vogade o cjapâ soreli. Ma passât l'Astât, cuant che l'aiar di siroc al tache a fâ cori i grancj nûi neris che a van a sbati cuintri la corone des monts, ve che la aghe e cambie muse, e scure di pantan e cor jù di corse des monts al mâr, tant che un bobo ros rabiôs, bon di tirâ sot dut ce che al cjate denant. Cualchi volte la sô buride e rive a passâ lis rostis e a puartâ muart e distruzion tra la int, nancje che il flum al ves di svindicâsi pes feridis che i àn fatis i oms che a àn pôc rispiet pe nature. Tai timps di magre, cuant che il voli si piert jù pe grave e sù pal cercli des monts, un passaç lunc e colorât si slargje. I ucei lu fasin di simpri des monts latisinis jù fintremai ai sîts de lôr migrazion. Par chest troi cumò a van ancje i deltaplans e i avions lizêrs che ur insegnin lis viis de migrazion ai ucei nassûts tes volieris. Ve un trop di ibis eremit. Lis aghis dal flum furlan a son sioris di vite. Cul ambient dongje, ancjemò salvadi, a fasin di chest teritori une sorte di blec di paradîs naturâl, adat pal cicli vitâl di animâi e plantis. Cui prins clips de Vierte, une vore di cualitâts di pes di aghe dolce e di mâr a fasin cuintri corint lis aghis par poiâ i ûfs. E a nassaran vitis gnovis, par che no si fermi la specie. La bondance di pes e sostance vegjetâl e clame dongje a fuarce tantis cualitâts di ucei acuatics, che no si lassin scjampâ la lôr ocasion. Il marangon minôr, il plui piçinin tra i cormorans europeans, daspò di plui imersions te aghe par cjapâ cualchi pes, cu lis alis viertis al suie lis plumis cence impermeabilizazion. Doi marangons a barufin par un pes, ma un cocâl al rive di corse e ju lasse bocje sute. Trops di sgargets blancs a cjaminin te aghe basse, cirint pessuts e atris besteutis. Cun grande atenzion l'airon blanc al va a spas lent e elegant, pront a petâ i pes cul so bec potent. Fer, l'airon cinisin al spiete di viodi il pes, par fâ scatâ po il bec sburtât dal cuel tant che une suste. La forme e i colôrs di cheste crecule, di baretune poce, a lassin a bocje vierte. Par câs si puedin cjatâ visitadôrs che a son une raritât in chestis aghis. Une raze caruline, lis plumis a son bielissimis. Une zovine niticure. Un biel piuic. Dôs pantanis. Ancje i oms, tant che ucei, a svolin libars tal cîl. Une gjarigule solitarie. Un todar. Un grant scjap di ocjis lombardella al polse e al passone intun cjamp di blave intant di un viaç jù dai paîs dai frêts artics. Une ocje salvadie e solitarie e polse cuiete. Cu la lôr biele ande a lassin a bocje vierte chei 13 zens reâi. A passin ben planc la aghe frescje dal flum. al criche il dì. Dut il paîs al è cidin. Te campagne, ben planc, e tache la zornade gnove. Ma ve che dut a bot un trop di grandis gru al rive tai prâts dongje dal flum, par polsâ un moment. Po a tornaran a cjapâ i cîi de migrazion par nidiâ bande l'Europe nord-orientâl. Un patacli a cjace di moscjins. Al sparìs di corse sot de aghe e al torne sù cuntun pessut. La femine dal masurin, mari atente e plene di amôr, ur insegne ai piçui i segrets de vite. Un scjap di salsegnis al voghe pacific intun slarc dal flum che à la vegjetazion tor ator. Un re di gjarigule al à poiât i ûfs intun nît su la aghe, platât tra lis cjanelis. Il cûr si ingrope viodint cheste mari che e cove e polse, sumiant la maternitât. I poleçuts, pôc dopo nassûts, si metin te aghe cui gjenitôrs che ur insegnin cemût mangjâ. I ten a parebon il castorin e al cure ducj i particolârs de sô biele pelice. Il plombin al à colôrs splendits e si poie su di un ramaç par gustâ cuntune prede a pene cjapade. Al è il re dai pescjadôrs, velu chi, par aiar, pront par butâsi jù di colp su la prossime prede. Il cîl plen di ucei neris, denant des ripidis parêts di savalon di flum, al mostre la presince di rondui, une sorte di sisile di palût. Chest ucel al sgarfe i nîts intai bûs sui rivâi. A lassin cence flât i colôrs splendits, ros, zâl, vert e turchin, dal ucel vert, a pene poiât su di un ramaç. Come i rondui, al fâs il nît sui rivâi. E ogni tant al cor jù pal aiar. Cjapadis lis predis preferidis, gjespis, âfs o grivons, e dopo di vêur gjavât l'asei, lis mangje. Cui sa mai se la cicogne blancje che o vin filmade, dute timidute, e je il segnâl di un moviment plui costant. Magnifics esemplârs di cjavrûl a jentrin in sene cu la lôr ande plene di snait. Cheste specie si le cjate chenti di no tancj agns. La situazion ambientâl ju jude a fermâsi in cheste zone. Sul cricadì, il scûr si impegne a no molâ. Di un bosc, ve che al salte fûr un cenglâr, al ven indenant parât de fumate. Ma baste un sbisiuçâ e vie lui. Un tac, animâl pal plui gnotul, si fâs viodi tes primis oris de zornade, intant che al cîr di mangjâ. Avonde toful. Al somee plui a di un ors piçul che a chei altris mustelidis. Vele li! Le vin spietade par un biel pôc, e jê e ven fûr a colp. e mostre la sô code superbe, e ven indenant a cirî di mangjâ, nasant l'aiar, par sintî se al è passât alc di bon di meti sot i dincj. E vele li, cjapade la surîs e zuie un pôc cun jê prin di mangjâle. A la nature no si comande e nol è facil pierdi i vizis. I gjalinârs chi ator a son visâts. Te tane li dongje, il volput al inspiete. Cuant che e rivarà sô mari, al crustarà content il gustâ cjalant inmagât il mont che al à tor ator di se. E je la stagjon dai amôrs, e tai boscs sui rivai dal flum i ucei a fasin i nîts vie pe vierte par la stât. Lassù, tes fueis verdis di un pôl, il luri o mierli zâl al à fat un nît destinât ai piçui, metint in vore dute la sô art. I contadins lu presein pal cjant melodiôs che al dîs che o sin tal plen da la stât e che a son pronts i fîcs, che i plasin une vore. No par nuie si lu clame ancje papefîc. ancje il pic ros, dopo di une barufute cun chel vert, par ocupâ il bûs di un arbul, al scjampe vie par cirî un altri puest là fâ il nît. Par ducj i doi e tacarà in curt la corse par imboconâ i picinins. Svelts e simpatics, i sghirats, cu la code lungje e fofe, si movin cun gracie, zuiant sù e jù pai ramâts dai arbui. Une biele maniere par parâ jù il gustâ. Ve il falcuç di cjampanili, che al à une viste formidabil. Si ferme par aiar a Spirtu Sant, par cucâsi framieç la jerbe al è cualchi roditôr. Un sparvâl al cuche par cirî une prede. Tal vert di un pôl, tun nît, ve il cjavut di un falcuç lodolâr. Aromai pront par bandonâ la cove e svolâ vie tal turchin dal orizont. Un çus za grant al cjale il so piçul esibizionist. Intun nît platât te jerbe, cinc piçui di rusignûl a spietin cuiets che i gjenitôrs ju imboconin. Chest ucel, intai dîs e tes gnots di vierte, al cjante intune maniere melodiose e perfete, che nissun ucel de Europe al rive a imitâ. Par chel si lu trate tant che il re dai ucei cjantarins. Par tiere, jenfri fueis e baraçs, un bocjàs al regole i siei piçui a pene nâts. Al è une vore dificil cjatâlu, parcè che al rive a confondisi benon tal ambient dulintor. Al dà une grande emozion viodi par tiere, dilunc di une piçule cleve, parade di un pocje di vegjetazion, une covade di porcjarut. E a cjatâju un pari e une mari cussì. Cuant che al rive il petaròs, l'unvier nol è lontan. Une vite gnove e nas tal cûr de tiere in chest sît, là che l'armonie tra la nature e la civiltât e je ancjemò une realtât. E cheste us ven a vuatris, zovins, che o sês l'avignî. Us metìn tes mans chest patrimoni imens, ancjemò biel. O podês contemplâlu e vivilu, ma no stait a disvinidrîlu, a fâlu deventâ plui puar. Vivêt in chest mont, cemût che al dîs il poete Nazim Hikmet, come se e fos la cjase di vuestri pari. Tignît ben vierts i voi e doprait il cjâf e il cûr par sei simpri responsabii dal ambient che o vês tor ator di vuatris. No stait a meti in pericul, cu la vite di plantis e animâi, ancje la vuestre.